UDM members gathered at the Matushe household in NU15, Mtanzane, today to remove refuse, clear debris and cut down marsh grass that has been overgrowing in the yard for a long time. Luyanda Matushe, who recently joined the party on February 8th, says removing reeds has been a major struggle. Ewe yona qala iqale ngamanzi ndibona uba ngathi into engumthombo bangaphansi yaye isanda ke ngoku uba abantu bebefike kuqala bayawuqwalasela into yoba bekunezinto zathi zingcongola zasemlanjeni besoloko zikhona apha fumaniseke uba zikhula zide zigqume indlu. UDM Secretary in the Eastern Cape, Bulelani Bobotyana, says they are closing a service delivery gap. Inkonzo zisiya kakhulu kwi-suburbs. Ufike kwezi ndawo sezilokishini zingayi kuba kugqabhuka ii-drains kungachetywa nengca, so ubone into yoba ngaba this is not danger only to the person ohlala apha, it's danger to the entire community. So siyi-UDM sithi i-community ne-community ilungiswa ngabantu bayo. Aba bantu nibabona apha ngoku besebenza be-UDM ngabantu abahlala kule ward. Bobotyana adds that this is just the start of many campaigns aimed at bettering the lives of Gogombo City residents, focusing more on service delivery than politics. UDM ayilindi kufika ixesha le-elections ukuze izohamba izokwazi unceda abantu. Asilindi zi-elections. We work tirelessly every day to make sure into yoba ii-communities zethu represented and abantu abasafarisha sikhona. With the party moving to its next stop, Matushe is left with a clear yard and a sense of relief. I am Yamkela Mchiya for MPK News, Gogombo City.